Joto ani rangsak ni tiprasa takuk te bukuk. Ani Tipralend ni sengkrak warrior rock. Norok hakolok ongbaidi. Tei khata baidi. Jeng joto te waisa. Thansa khe chini Tipralend ni chobano. Khabai, khukbai, tei samungbai phunuknai. Kisa jorano naising tongdi. Jora kaham daitino phai tongo. Je borok rok thansano hamjagya. Thansano naiya. Bohaino ma komornai. Borok no chini tiprasa somas tei dofa selengnai.